Hausi Maroiba Pausing. Amato Bagilissing Sagarmina Bangamlabadi Malem the Santi Lakani Haina, spiritual leader, Dalai Lama Fondo Cray. Iromdom Ngatan Abalangak Lake Kiban made in Solisingamaga Samapal Nifunipan October Gitang Tara Nipalbo, Manipur National Day Haina Thorum Panto Cray. Economy activities Yaudana San Mitlongi Pibam Pagatan Bangamlu Haina Deputy Chief Minister YJ Kumana Fondo Cray. Amadi I Hazaba Pumba Matinglay Tabak Toragami Pantang Bakitana Bilady Basi Mutatana Bapuna Honaba Matam Oide Haina Minister T.S. Bishwazit na Fondo Cray. Kurumdere ISTV Pamiang Tabir was Mutaram Nocture Hausima Punga Pau Amato Bagi listing Sagatmi Nabangamlabadi Malem da Santi Lakani Haina Niminiki Kongsata Manipur the Lakliba spiritual leader Dalai Lama na Fondo Cray. Wapama Singasi Peace and Harmony Haina Mingtonduna Mahaputaram na Opagitaram da Fondo Kibane. City Convention Center da Panto Kibatoram Aduda Manipur Speaker Y. Kem San Susarukyake. Dalai Lama na Makatana, Ngasigi Malem da Mioiba Kunaina, Darkar Taribase, Amato Oibagi Wakalola Sini, Mipung Kudimakna, Masa Masagi Daita Lonaduna, Mioiba Kunagi Damak, Katopaga Luinana, Tabak Tominarabadi, Nungsinadaba, Yangtinaba Amadi, Kenaba Wakalol Pumba, Okan Bangangane. Masigumba Pauzel Sandoknaba, Mahak Manipur Lakpane, Kanagumba, Liningi Luchingba Singna, Miambulana Puduna, Chatnaba Honabadagi, Tokaningdaba, Taudo Watokaya Tokpa, Equina Tenere. Buddhistingi oinadi Malem da Santi Purakpa Haibasi, Makogi Pamjabani, Media Singnasu Santi Amadi, Nungsi Sanaba Puraknaba, Miam da Pauzel Sandok Patangi. Amato oina Nungsi Sanana, Laiminaraba Matamda, Malem da Hena Sakatpa Purakpasungam Gadi. Kenaba Wakalol Sing Lairiba Ase, Mioiba Kunaina, Semba Potokni, Masibu Mangan Sihairabadi, Mioi Amana Atopa Mioi Sing, Nungsina Ubangam Laba Matamda Oitokane. Asigumba Wakalol Sing, Malem Gimiam da, Pawan Bahaibasi, Maki Apambani Haike. You see, too much sort of emotion without properly use our intelligence, and too much emotion develop just one-sided, and also short-sighted emotion. When we develop emotion, so we have certain sort of views. Then after even few hours or 1 hour, that emotion little reduce our view, our sort of seeing is something different. That's our daily experience. We all have the experience. His Holiness Dalai Lama na Makatana, Mioiba Kudingmak Kunai Kudimak Nungai Himba Pami Adubu, Mioibagi Punsida Awa Anakaya Mayoknare, Masigi Matakta, Mioiba not Hokan Bat Todo Watok Singdagi, Mioikaya Ama Awa Anatare. Mahuk Sagi Lambina Su Karigumba Matamda, Mioiba Kunaida, Awa Anapiri, Masdagi Kokanaba, Eko Kudimakna, Honamina Batangi. Mioibagi Wakalol Apabada Yumpam Oirabadi, Tokaningdaba Todo Watok Sing, Hantan Bada Mating Oigani Haike. I always see mentioning India is the example beside homegrown different Dharma tradition, that is Sangha philosophy, Jain philosophy, Buddhist philosophy, and then later like Sikhism, these are homegrown religion. And then Zoroastrian, very ancient time from ancient Persia. Then Judaism, Christianity, Islam, all come from outside. But about 2,000 years now, all major religious traditions live together, basically harmoniously. City Convention Center da Yadava microphone Tamliba Asi, Laitengira, Masi Manipurgi technology Rahaina, spiritual leader Dalai Lama na Phungduklam Kre. Ngasi Thorom Adugi Aroiba Sarukta Chatakiba interaction gi Thorom da Manipurgi Mapandagi Lakpa Mi Amana, Wang Hangnaba Honarakpada Mahaki microphone Adu Yakide.
मिये अदुना वाहंग हंगननबा होनाबदा माइक्रोफोन यादबगी मोंग मतौ अदु उबदगी दलाई लामाना वाफम अदु फोंगलोंकिबनी अमरोमदा थरोम अदुबु सिलि लांगिबसिंगना थौसादबदगी पाउमी सिंगी फंफम निंगथिना सिलमकिदे पाउमी कया सिटी कन्वेंशन सेंटर की मयाइदा खोंग लंबी ओइना थमलिबा मफमदा फमदुना पाउलौनखे इरोमदोम ngakchanaba lengak leikiba numit ing solisingamaka chamapal nifunipan October gi tang 19 bu Manipur National Day haina ngasi konung mamangda leiba Manipur State Film Development Society gi hall pangthokre anirak suba oina Committee of Civil Society kanglai park CCSK na sinduna pangthokpa thoromaduda CCSK gi President Arjun Telhebana haikibada Numirasi Manipur da ningthaugi lengak loikraba matung ahanba oina miyamgi lengak semduna iramdam ngakchananaba mute leikibani Manipur gi puwarida miyamgi lengak leba numit October 19 ing solisingamaga chamapal nifunipan bu tungi mirolda khanganba mathau tai Manipur na awaba takiba tangka kayada Manipuri sing lingjen manadabadagi thokibagi wari leire matamaduda aikoi masel lingjen manaramlabadi awaba asi taramdaba yai Bharat na ningkha tamduna constitution semringaida Manipur ningkha tamduna miyamgi mihutna lengak chanaba mikhal pangthoke Bharat ki freedom movement ta Manipuri masa singna movement aduda sarugya ki haibagi khudam leirabadi miyam mangda puthokpiduna mayek sengna khanganbiu Manipur na Bharat ta tinbada matam adugi Manipur macha kharadi yaningba phawramba yai madu makoina khudong saba khara phangnanaba honakiba oirambsu yai matam aduda leiramba miyamdi karisu khangdana amamba amada leibagumna leikiba ngaktani ing solisingamaga chamapal nifunipan October gi tang 19 numit ase iromdom ngaksanaba lengak leikiba numit ni haibasi kawphom thokte haike Masage Michael Bangum Trinida, I go in Kariginam, Michael Bangtok he gave up. Matuta Indiana, Kamani, Yen, he gave me and she, let's go no to Yarway, no India hard till Lavani, Yarovani, Yarway high would think you labor. Not like Manipur, Matatu Miyamuna, I go see Iron lecture when he kind of election Bangtok Serida. She don't get home talk the president. My can be over, jump, my can be over. Let us have my me and the Kujian under the Prasa go under to Purchali and Manipur. That's about that. I need to pay him to only the Lai Mamsana. Hui Prasad and the Nasi Tharamadu da tongan ba civil society gi luching ba kyana sarugya ke Dr. Ais Indra Kumar, MU gi retired Professor MJ Kumar, Dr. Thiam Bharat, Manipur College ki Assistant Professor Dr. N. Somarendra, Imphal College ki Assistant Professor Dr. L. Dorendro, NG College ki Assistant Professor Dr. Mangol Jao Maibam, MU gi Doctorate Fellow Dr. K. Muktasanana Resource Person Oiduna Manipur gi haukraba political status, economy history of Manipur, ing solisingam ka chamapal nifunipan da pangthokiba Manipur election na singbagi hiramda wangangke. Amaramda Manipur National Day gi thoram State Guest House da Coalition for Indigenous Rights Campaign Manipur na Manipur Sirkana Sinduna pangthokre Manipur University gi Professor W Navakumar na moderator oiduna pangthokiba Rights of the Indigenous People on Education, Natural and Environment, Culture and Sports amadi pre-merger political status haibana chingba hiram sing asida maru oina khananaina ke thoramadu civil society organization singi miyoi singsu sarugya ke Professor W Navakumar na Manipur Miyamgi Mikhal na semba Manipur Legislative Assembly mifam ing solisingamaga chamapal nifunipan gi October 19 numit asida haudokiba numit asibu sirkana haukiba matam kayadagi hauna Manipur National Day haina pangthoklibasi yamna thagatningai ni masina khunaya sigi tungi damak karigumba kharadi haukiba singi maramda afaba maikaida laklagani haike Maning makha tamba achouba laipak amana oina leijarambadu Bharat ki laingaklon gi phibal nungda yaugraba matungda di kaidorage bo akoi parsi state ta handagre marugi territory oina leigre aduga sumna kaki 1971 da state ama phangaga ngasi di achouba isagi sahi lising ani gi glorious history ama leirambado ngasi di Bharat ki apikpa state ama kak aidana chakthung phidungda ba state ama kak oina leire Manipur gi economy gi phibam phatribasi ekhoi gi pothok ekhoi na sizinaraba matamda phagatpa ngamgani haina Education Minister T.S. Radisham na haikre wafam singasi Panthoibi Housing Finance Company Limited na sinduna Chingmairong da leiba Hotel Classic Grande da pangthokpa Uripo Green City hodokpaga loinana loni singda check sing yentokpa gi thorom da haikivani thoramadu da Deputy Chief Minister Y.J. Kumar Education Minister T.S. Radisham amadi Panthoibi Housing Finance Company Limited ke Chairman and Managing Director T.S. Hemo Susarukya ke Education Minister T.S. Radisham na makata na haikibada aikoi gi pothok aikoi na sizinaraba matamda Manipur gi sel tongi phibam phagatpa ngamgani
चानबदगी हौरगा हिरम खुदिंगमक्की पोलमसिंग मपानदगी पुसिलकपा ngakta सिजिनबना अखोइदा लेरिबा सेल मपालदा लोइना चटखिबा ताबने मरम अदुना पानथोइबी हाउसिंग नसु लोन पिबा मतमदा लमदम असिदा फंगबा पोटसिंग चादा 15 दा ओइरबसु सिजिनहन्नबा थबक पैखत हनिंगबगी अपाम्बा फोंदोखे at least 1% or so, 0.5 or so, 0.2 or so, free the PBA, Karim the Yawan PBA, quieting in line of money, border, quieting in line of me, identify the Ropa, free the PBA, scheme of Malay. Then a Mokan of Pagata and the country to some maybe our come to the labor, the one let them also have a smile. Most no one sees in I say. Pantobi Housing Private Limited ki Chairman and Managing Director T.S. Hemona Imphal City asi Plan City ama oidaba maramna pauna amade thangal kethel asi yamna chingkhalakpana miyamda khudong sadaba kaya mayokna halibasi hanthanabagi wakhalol amaga loinana Uripoktagi Nauremthong phawda leiriba lamapu singa pau phaunaraga ahangba mafam singda naungna building sing sahananaba Uripok Green City hawdokpani haike Deputy Chief Minister Y.J. Kumarna economy activities tawdana economy gi phibam phagarhanba ngamloi Bharat Sarkar dagi niraga thabak tawbana Manipur chawkhatpa ngamloi maramaduna state asigi oiba income lakadaba thorang kaya pakhatpatai haike Kangat kana actually high activities you must tawwa ngammugi means labor tawningba mira khokpa do adugumadu yenga identify tawga piba targeti Nasagi I don't know chip mango, other Nasagi economic activities like any loan permission sooner soon Sokalkani, Kokalkani, overall the economy of the state will improve. Aigi Haizaba Pumba Mating Lena Tabak Tauragami Pal Tangbagi Chanabi Lady Basi Mutatnanaba, Puna Honaba Matam Oire Haina, Commerce and Industries Minister T.S. Bishwazitna, Regional Saras Fair Lucian Bagi Thorum the High Crate. Manipur State Rural Livelihood Mission RDNPR na Sinduna Chathakiba Fair Loisan Bagi Thorum Aduda RDNPR gi Principal Secretary M.H. Khan Manipur Rural Bank ki Chairman Dr. Prasanna Kumar Balsu Sarukyake Minister na makata na haikibada Manipur gi Ching Tamgi Handloom gi Thak Hena Wangkatnaba Mieng Changle Handloom gi Self Help Group Singa se Punsinduna Amaga Pau Paunaduna Hena Phaba Polam Sing Puthokpa Tangai Fade haike society da economy oi ba on pola ka da magi masagi participation je yaurba matam da manipur jawa kane ba akoi chief minister kapna akoi government try koi lerisina manipur shasan tore har ka de hekta jawa ne ha ba leiti adun democracy chat palai ba ta democracy kari ge damakta pamnar meno ha ba se praja myam na khang da bani kari ge damakta ko voting right thamam meno ha ba se praja myam na mugun na khang da bani Maigi Kumai Diwali na lakpada Manipur ki Governor Dr. Nazma Heptulana state asiki miyo sing daya papausel pirakle maingal na amamba kokhan baga loinana male masida tangdu leitaba oirashanu Diwali ki maingal na tangdu leitaba nungsi sanana leminaba kunai amagi lambi takpa oirashanu haire Hindu lining satpa singi khwaidagi chawrba kumai Diwali na lakpada Manipur ki Chief Minister Nongthomam Biren na ya papausel pirakle Kumaya sina ing tappa santi laibak ama oirashanu haina ISTV News ki khutangda pausel pirakle Lining satpa singi Dipawali na lakpasida lining dharmajibu satpa madi Manipur gi miyamda aina yape pausel pijari live Dipawali gi numitsi gi iroina gi lamdam sida thokiba awana natural calamities accident thoningda ba thodoksing punamak ishwarmana Samthok Piramba Apava Ngakta Pipiramba Oishanu Haidana Manipur Miyamda Amadi Dharmajibu Sapiba Punamakta Aigi Maigadi Yapa Paujal Pijari. Deputy Chief Minister Y.J. Kumana Su Diwali ki Yapa Paujal Manipur Miyam the Pirakle Apavana Patababu Tantokpa Mangalna Amambabu Kokhanba Kumayasina Aikogi Mirakta Ladiba Pataba Wakal Tazanadaba Masung Yang Tinaba Kudimak Mankiduna Aikogi Kunayasida Tangdu Leitaba Nungaya Paba Purakpa Urashanu Hare Works Minister T.S. Bishwazitna Su Diwali ki Manipur Miyam the Yapa Paujal Pirakle Maigi Kumayasina State Sigi Miyangi Masilmana Oiba Amasung Amato Oibagi Mari Hena Zesenba Urashanu Kumayasina Nungaya Paba Watapada Batamdam Ama Urashanu Hare Consumer Affairs, Food and Public Distribution Minister Karam Shamna Su Nungairaba Diwali Kumhaigi Yaifa Pausel Manipur Miyam the Pirakle Festival Asina Tangdu Leitaba Nungayaifa Watapadaba Manipur Ama Purakpo Orishanu Haide
MPCC की प्रेसिडेंट टीएन हाकिम नसु दिवाली कुमई ना लाकपदा हिंदू लाइनिंग चटपा मणिपुर मियाम दा याइफा पाउजेल पिरकले कुमई असिना लमदम असि साखुटपगी लंबीदा हेन खुमांग चाउसिनबा नुंसी सानना हिंमिनबा नुंगा याइफाबा लमदम अमा पुरकपा ओइरसनु हाइदे नुंबा केंद्रगी एमएलए गायखंगम नसु दिवाली कुमई गी याइफा पाउजेल पिरकले कुमई असिना इरमदम मणिपुर दसु हाना सुनबा कया थादोक्तुना साखुटपगी लंबीदा हेन खुमांग चाउसिनबा नुंगा याइफाबा लमदम अमा पुरकपा ओइरसनु हाइदे Committee on Human Rights Kohar Manipur की Finance Secretary की थौसु पुरीबा Human Right Defender Advocate Okram Nitin Kumar की सिंगजमई ओइनाम लेकाइदा लेबा मसागी युमदा सकंगदबा सिंगना तांग 13 की नुमिदांगदा नोंमै कापसिलमा थौंगबु Committee on Human Rights Kohar Manipur ना कंडेम तौबा फोंदोरकले मतौ करमना सिक्योरिटी कुंगबा मफम मसिदा कनाना नोंमै कापसिलमलिबनो हाइरे सेनरीबा मियोइसिंग हौजिक फावबा फाबा ngamdaba haibasi laibak thibani thaudo sida senariba miyoigi langla langjin athuba matamda mari leinaba authority na miyam khangna puthokadabani haina dabi tawre haujiga ten prem tholokjade Irujo Coaching Institute admission open for 4-month CBSE comprehensive course for class 9, 4-month CBSE revision course for class 10 and 12. Class commencing from 11th October 2017. Class timing 4:45 to 7:30 p.m. Features probable questions, discussion, previous year's questions, discussion, study materials, worksheets, practice test, series, mock test, performance assessment for its students. For details, please contact Irujo Coaching Institute. Contact number 813102564. Iramdam Manipur Iramdam Masikidamukta Sajabani Sangai Teng Afaba Makalgi LLDP in a Sajaba Yansinaba Polam Yaudaba Sangai Teng Pangbigani 200, 300, 500, 750, 1000, 1500, 2000 liters Sanba Tahi Taragi guarantee Galoinan Lismart Industry na Putok Sava Sangai Teng Season Abu Aigi Tamuina Achit Pathasaba Tamsari Sri Manikumar Jewelers. Yumda Sumlairaka, Kanbanadi Kanarui, Engunda Luina, Tina Kravin, Wakal the Wagan. Lao, I could do Pasaminasi. Miam Yapamba design Pudimu, so we didn't apologize. Sri Manikumar Jewelers. Break Matunga Mamutaram Nocture. Makata Pauda, Anglo Cookie Wargi, Chama Subaning Sing Tauram, Chandel District, Lon P the Pangtokre. Ipaipu Singna Punsi Katokuna, Idamdamasi, Kalambadagi, Nasigi Mirolna, South Hong Himbangambani Haina, Education Minister T.S. Radishamna High Cre, Magna Makatan High Kibada, Anglo Cookie Wargi, Numidasi, State Holiday, Wehenaba, Cabinet Tapotokuna Kanagani, Manipurda Housing, Lal Sonariba Asi, Lairaba, Chaba Pangdaba Amadi, Lyric Haitaba, Tabak Pangdabagi, Problem Nani, Masidagi Kananaba, Kudimak, Konamina Bachangi. Aikoi masel nungsi sanana lemina duna tatok tashin tauminarabadi state asida saukat pa ama purakpak ngamgani haike Koi nungsi na phajana leminaraga ama toina nungsi naraga leminaraga koi saukat pa makai lesam inaba taragadi adoregadi the strengths and weaknesses akoi loina maki strength and weakness legini leiri me amse akoi weakness me amse strength me amse make up toraga we can form a good family a big team and we can win the war against poverty illiteracy, unemployment, underdevelopment, Sibomaya say, okay, Soidana, Mungani and Hazazay. Thoramadu Youth Affairs and Sports Minister Let Pau Haukip, ADC Sandelgi Chairman, Ngamkosai Joe, Kuki Inpi Manipurgi, Hanagi President, Tangkosai Haukip Amadi, Kunipan Suba Sector, Assam Rifles Ki, Makok Tongba, officials in Susarugyaki. Anglo Kuki Wada, Sikiba Lonpi Kulgi, Ngulkup Haukip Ki Mitamda Lay Sukat Pagaluina, Gun Salut Piduna Ike Kunabut Cape. Ngulkup Haukip ki maramda iba booklet amasu phongke wangang kiba singna phongdokna kibada Manipur miyamna British ki mayokta lal haukibasi khongjom lanpham amadi Anglo Cookie War ne masibu hena ningsingpam thoi haiba wafam sing thamnake mafam aduda Memorial Park ama sanana ba urep uyungsu tamke People's Campaign for Resurgent Manipur gi taruk suba mapok kumon thoram Manipur Press Club ta pangthokre Thoramadu MLA case Joy Kishan Infal Free Press ki editor Pradeep Panjobam amasung Arambam Lokendro Susarugyake MLA case Joy Kishana Aikoigi Tungi Lambibu Party Karana Rasnitigi Kudong Saba Lona Nabahona Ribasi Tadokse Aikoigi Tungi Lambi Kari Oigani Kangdi Haiba Wakalolasi Chumtokpatangi Haike Peace and Development Coordinating Committee Kundrapam and Cycle Asina Handak Ikaw Yen Kumangi Tong Tatkibadagi Miyamgi Awaba Yenglaga Hi Ama Pirak Pagaloidana Kekrupok Taba Lambi Sembi Kibagi Damag Sadu Koireng
Village Authority na committee asibu thagat pa phongdokpagi thoramama khulasida pangthokre thoramatuda committee advisor N Rajendro President W Kunjababu Khulgi Chief Army Rail su sarugyake ngarang numidang waram pung mari gamini nifurom tabada More Police Commando gi SDPO na luchingba kangbu ama More Kaithel gi parking maya dagi Sora awang laikai dagi MD Razak sai kuntra taret apokpa Abdul Rahman Myanmar gi lejik tagi Soti hanang sahi kulumdoi apokpa Kawajo Pripak amasung masigi lanmi sanglop Red Army ga karigumba hiram amata damari laina de hari Lubasigi Department of Propaganda gi Publicity Officer achobagi cherol amana Semjin Sajinduna Pripakpu mingzat thianaba silak liba thawong sing asidagi lamdam sigi miyamna mikup nahum singna leibiu hari Hepatitis C ga mari lainana leiriba aranba waklol sing sumthoknaba konna booklet ama phongkhre Lubasigi President Nolini Kantana booklet asi hepatitis ka mari lainaba information jawbaga loinana miyamna hanthana yengliba asi koknana bani haike asina hena treatment sanjaba koda laina ba ki pangam da sigi booklet asi to sabane si Lining thau sanamahi sanapung seloi langmai ching Imphal isna sinduna mitai mayak design inafida International Icon Awardee Fanglaba Robert Naurembo Harau Tayamna Opagi Thoramama Imphal Hotel the Pangthokre Thoramatuda Lubasigi Lising Purel Kaya Yauna International Icon Mitai Mayak Fi Adubu Sakibi Kameng Kunjau Dagi Pungdongbam Sofia Susarugyake Thoramaduga Mari Lenana LSSP gi Maikei Dagi Robert Nauremda Achamba Kudol Amadi Sel gi Mateng Piduna Ikai Kumnabotke Luki General Secretary Lonja Alekna Haikivada Ekoigi Oibat Nat ki Fizet Leteng Mangandana Thamnanaba Lamdam asigi designer Kayana Honababu Tagat Pafungdokpaga Luinana Anau Anauba design Hapadasu Inat ki Oibat Chana Kanglon Ngakna Thambinaba Moirang Fi Wangkai Tongan Tongan ba Figi Masak Mangandana Prithibi ki Miyamda Sak Taknanaba Honabiu Robert Nauremna Southeast Asia da Best Oba Leibak Kumudani Pana Sarugya ki ba Fashion Parade Aduda Maitai Mayakna Hakpa Mitai Mayak Fi Putoktuna Lamdam asibu Malemda Sak Takpada Achoba Thodang Laure Nat ki Fizet Leteng Mangandana Thamina ba Pandamda Lakliba December Thada Look Asina Singa Dauriba Exhibition Amadi Fashion Soda Sarugya Biduna Manipur gi handloom amadi textile bu chawkhatna ba hona bada lamdam asida leiriba fashion designer kayana sarukya bina ba wafam thamke designer of the handloom and textile of India gi mingthol asi Robert Nauremda piduna koigi international iconic award pibirakpani madugi damakta LSSP na thamoi sengna thagar phondok sari Manipur Police ki sahi sama kun mga surakpagi common thoram Kwaskwi Sentinel Parade hayeng ayupung mapan taba matamda 1st Battalion Manipur Rifles ki parade ground da Chief Minister N Birena athoiba mithunglen oiduna pangthokadore Mars Pars Manipur Police Kwaskwi Sentinel souvenir phongba trophy amadi award sing yanthokpa police commendation roll amadi deck sing yanthokpa amadi talent show pangthokpana chingba thoram asigi maru oiba saktam sing oigani Ningol Chakaubaga Mari Lainana handloom gi oiba Kangla Autumn Fair ama Imphal gi Secured Office Complex ta hokre fair asi haudokpada tourism gi Special Secretary R Sudan MDS ki Project Director S Rup Kumar Yauke Thoramadu da Special Secretary Tourism Sudan na Manipur gi handloom masi thoidokna maming chatpa potlam ama oire masi henna puthokpagi mathau tare mafam matam naidana yamna toina handloom fair toba kanagani haike handloom is one sector which can really bring employment. It can really boost the economy in the rural areas, and any effort that is made towards that direction will be a productive economic effort. Food Safety Thawal gi Diogi Makhada Thawal Commando Personnel Single Loinana Thawal Bazar gi akoibada leiba hotel amadi sana thaknaba dukan singda drive chathaduna matam helaba acha thak sing phagatuna mangankre Diwali amasung Ningol Chakaubaga Mari Lainana chathariba drive asi makha sathakigani haire Handaki Panchayat Mikhalda Khangabok Kendra gi manungdagi mai paklaba BJP na Saugatpa Jila Parishad member Pradhan amasung ward member sing BJP Khangabok Mandal na okre Thoramatuda BJP gi hanagi Vice President TS Jadumani Khangabok Mandal gi President N Tomba Khuman Vice President M Rameshwar su sarugyake
ZEO Jiribamna Sinduna Kuntramapan Suba Journal Level Science Seminar Jiribam Higher Secondary School the Pangtokre Swas Bharat Role of Science Promises and Challenges Haiba Hiram the Pangtokiba Seminar Aduda Jiribam ki tongan by School Taruki Mahiroi Taramathoina Sarugyake Sangdam Naba Aduda Highway English School gi El Tomaina Ahan Bataki Baga Luinana State Level Science Seminar da Jiribam gi Mahutsingani Anglo Kuki War Ningsing Thoramga Mari Lainana Kangpopi District ki Tuilang area gi miyamna IT road ta car rally amazat kre rally adu local MDC Psychosetna Kuki Sip Singh yauna lamthaki Kuki Inpi Tuilang KSO Tuilang block amasung Tuilang area Chief Association na sinkiba rally adu da gari marfudarom na sarugya ke khongsat adu Bowazang Kuldagi halaklaga chalwa da lotion ke Lagiba Diwali kumay amadi ningol chakaw baga mari lainana hauzik Manipur gi tongan ba mafam kayada ayuk nungthil amadi numidang gi matamda lagaw khawbagi thabak kankhatna rakle mafam kharada asiguma thabaga si thingnana ba police personnel singna koina satuna thabak kaya laukhale amuramda police personnel kharanadi lagaw khawfam dagi paisa khongutpagi thabak chathaduna lagaw khawriba mafam adu ngak senbagi mawongda oina chathari mafam kharada lagaw sanaba yade haina police na thugaibagi thabak chatharabasu Imphal manungi national highway maktada lambi gi nakalda ahing chupa lagaw mafam ahum mari thokna sanaduna leiriba asidadi police personnel singna khangsin usinadana leide thawong asina mathau sengna tawjariba singbu police personnel kharana Sentha Hanbaga Luinana, Sel Karapiraga, Sinaba Yaba Monda, Uhanba Yaure, Tawong Asina, Michang Sanganai Bagi Monda, Pagum Tauri Hari, Makok Tongba, official Singna, Nintina, Yangshin Hanbagi Apamba Tamnarakle. How's the Amukana attend a brand to luxury? Hakchangi labor solar padagi producing at Tava, Hakchak Choktarba, Tumba Chava Yaratava, Kung Haman Maratava Singitava, Amatanaraba Bidi, Jolip Syrup, Amason, Jolip capsule with Chinese Neville. Pengba ngaton hangbiragani ningol chakobugi mangoina na mapungmari faraba pengba amadi ngaton ningol chakobugi damak discount su pizari ngaton kg manga leibeda kg ama free pengba kg tara leibeda kg ama free da pizari akak naba matamni ngasi maklengsin biroktana order tobi ho phangpham S Tomba and Sons Pengba Farm Hyangthang Bazaar Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean, and healthy water. Breaking Matuna Mamkan Taram Nokchare, Makatava Pogda. Yes, School Kenragi MLA TS Setabertagi Miyang Makada BJP Yes School Mandalamasung District Handloom and Textile Office, Imphal West District na Sinduna, Lapudagi Lang Jingbagi Matangda Awareness Program Ama, Dharmalaya Social Welfare Club Bamulekay de Pangtokre. Thoramaduda local MLA Setaberta, Yes School Mandalgi President KS Vishwamitra, BJP gi Waiver Cell gi Convener L Sorojini, District Handloom and Textile Office Imphal West ki Project Manager PS Sunila, Imphal Municipal Council Ward number 34 gi Co-operator L Inungan Bisu Sarugyake. MLA Setaberta na Lafudagi Lang Singduna Iyong Lamda Sakot Hananaba Honabagi Damag Handloom and Textile Office Butagat Pafongdokle. Moirang Hospital Lambigi Pibam Fasilaktabadagi Kudong Sadaba Kaya Mayoknabadagi Marilainaba Singda, Sembinaba Hajarabasu, Sendin Bidabadagi Lambiasi, Fauduna Chatliba College Samadi School Gi Mahirosingna, Ngasi Wakanifam Chatakre. Tha Sigi Taratarukagi, Miamna Kudong Sadaba Sigi Matangda, Kangalabasu, Yangsin Bidabadagi Koshauna Raba Miamna, ADC Office, STOG Office Solon Sincre. Kongjang asigi matangda numit humni kongjang sangsilaba fawba marilainaba authority amasung local MLA na wahi ama fawba phongdoktabasi yaningde lambi asida government ki office sing solon silaba fawba miyeng sangrabadi miyamna akanba kongjang sangsilagani haike Ningol chakawbaga marilainana khwairaman kaithel da pochai leibagi chang hengalakle Posit Pagisang Hanadagi Hengalakli Haina Fion Binupiamana Fundurakle Manipurgi Yamna Sinthaningai Oiba Pazakraba Ningol Chakoba Si Dakina Hidanabagi Mawongda Chatahaningde
Dakina pikpa chawboromda hidanabagi mawongda lakpasina ningol chakobagi nunggi oiba wahanthok asi mangsilakadra haina akiba fawi masida aikoi khudingmakna punna wakhal taminaba tangai fade haina kaithel phambi ima amana phongdorakle Oi sitpadi adum sitli yombadi adum yoli phanek se phajana matik chana akhoi sipam thokwa adum sitli yoli aduga makha dabagi di ibungo isa sing jida haija dawbai bune chakobase hidana hangumsi nungsi jahanna phani ama phima dakina tawraga mabung mokwa phajana nungsinana chak chaminara chak charam chaminara ga luchan minasi ahemba tawbi ganu haibasima tak ai haijaramge pauje loina ngase City Convention Center da pangthokhiba Dalai Lama opagi thorongi paulo bolakpa paumusingi phampham sindabadagi paumising leimai da phamduna paulo khiba thawong adubu All Manipur Working Journalists Union na yaningda bafungdokre thoromadugi paulo nobagi damakta invitation tawrakhiba paumisingi damak phampham ningthina sillankidaba paumisingbu miya mamangda khongoinaba amjuna taraina logde asigumba thawong asi amukhana tawdanaba marilainaba authority na hotnabiu natrabadi paumisingna government na senba thoram pau logdabagi phire phawba lorpa yai amaromda ngasigi thoram adugi pau lognabagi damak sililanglibasingna media housing da matam sana invitation card pibagi mahutta DIPR office kaisampatagi paumisingna lohon kiba thawong asisu amjuna phajadaba government ki thawong ni haina lowi hairi haudik sanagi pau lobirase Ngasigi sanabagi pauda Jammu and Kashmir da pangthokhiba tara suba National Taekwondo Championship da gold medal orkhibi Hathoi Kim Chongloibu ngasi Autonomous District Council Sadar Hills Kangpukpina harau tayamna okre tharamadu da ADC Sadar Hills ki chairman Haukhulal Hangsing vice chairman Thangjaka Misau executive member Kuki NP Kangpukpi District Kangpukpi Town Committee Kuki Women Union Sadar Hills Kuki Women Welfare Organization Kangkhui Youth Union amadi atay civil organization singna sarugya ke All Manipur Chaibi Association gi taramapalak suba mapok kumon ngasi association asigi khongman okram chutek laiba sanglenda pangthokre hari Singapore da thasigi tang taramathoi taramari fawa pangthokpa kulumdoi suba Asian Junior Rowing Championship 2017 da India gi mo sinduna saruk yaruba khangembam Punil Singna double scull da bronze medal lorkle haina Manipur Rowing Association gi charol amana hari October tang tara mangadagi tara Nepal fawa China na yumbu oiduna pangthokhiba tara tare suba Asian Canoe Sprint Championship 2017 da India gi mo sinduna saruk yaruba Ningthaujam Jetli amadi Ningthaujam Jackie Sangi Jurana Junior Men's Kayak Double 200 meter da bronze amasung O James Boy Singh amasung Salam Sunil na Men's 500 da bronze lorkle haina All Manipur Canoeing and Kayaking Association gi cherol amana hairi Makatana sanabagi pawbuya Ningthaujam dagi fangbigani Kakshing Kuno College amadi Presidency College Modbung Chathariba A Pratap Singh Memorial Manipuri University Inter College Football Men Tournament ki final da sanaragani Manipur University Sports Committee gi miyang makhada Regional College Lilong Sasing na sinduna tha sigi tang tara dagi team kunmanga na saruk yaduna Lilong Sasing Playground na chathariba A Pratap Singh Memorial Manipur University Inter College Men Tournament ki ngasi sanakiba ahanba semi-final match da Kakshing Kuno College na Naurem Bihari College Kuntrakpambu goal ahum anida maithiba piduna final sangkhibani Match asida mai pakiba Kakshing Kuno College gi goal singadu C.I. Chandra Kumar M. Govindas amadi M. Krishna Das na match ki taruk suba kuntra manga suba amadi kuntra taruk suba minita sankibani Match asida mai tikiba Naurem Bihari College Kuntrakpam gi goal ani edu Umesh Maibham amadi N. Sanathoina match ki mari suba amadi taranithu suba minita sankhi Match asida Kakshing Kuno College ge sanaroi M. Promario amadi Naurem Birahari College Kuntrakpam gi sanaroi Umesh ta match ki nipunipal suba amadi yankainithu suba minita yellow card ani utpadagi red card utuna philigi mapan thon ki match asidasu Naurem Bihari College Kuntrakpam gi sanaroi Biswakumar amadi Ananda match conduct tokiba referee na yellow card utki Sathariba tournament asigi anisuba semi-final match ki sanakibada Presidency College Modbuk na Moirang College book goal ahum amada maithiba piduna final sangkhre
Presidency College Morbungi mai pakibi goal singadu Saimilan Hawkipna match ki tare suba madi konipal suba minita goal ani sanki atopa goal aduna thango kilona match ki madi suba minita sanki bani match asida maiti khiba Moirang College gi amatangar goal adu Prem Sana match ki yankai matoi suba minita sanki match asida su Moirang College gi sanaroi Dhanasyamda match conduct tokiba referee na yellow card ani utpadagi match ki nipunipal suba minita red card utuna phildegi mapan thonki Amaromda match asida Presidency College Morbungi sanaroi Jungjia lungamadi Moirang College gi Singlemba madi Sailesta match conduct tokiba referee na yellow card utki Satariba tournament asigi aruba match hai nungtilpung amatabada Kaching Kuno College amadi Presidency College Morbunga sanaragani Biramungon College Sombungi Kagemba Lokrapamna Nupagi Amadi Thambal Mari College Oinamgi RK Mamtana Nupigi Ahanba Manipuri University Inter College Shooting Men and Women Trial Competition gi best shooter takre Manipur University Sports Committee gi Mia Makhada Biramungon College Sombung na sinduna thasi gi tang tara taretagi College taranithoi gi nupa amadi nupi shooter kunithoi na saruk yaduna Kumal Lampak Shooting Range da chatharakiba Ahanba Manipur University Shooting Men and Women Competition ngasi loisin khre loisin bagi thoramda Assistant Director of Sports Dr. C.S. Pradeep National Rifle Association of India gi Secretary M. Rajchandrana thoramba pusing oike Pangtokhiba competition atuda Manipur University Kanchipur gi K. Tijen Sharma Kamaikya Pemton College Hyang Thangi Y. Ganesya Mamadi Biramangon College Sombungi L. Sawana meter taragi men's air rifles ki ahanwani subamadi ahum suba takhi category sigi nipigi pangtokhibada Thamban Mari College Oinamgi RK Mamta Moirang College gi W. Julia Amadi Manipur College gi T.I. Singkai Nganbina ahanbani subamadi ahum suba position takhi Mitter Taragi men's air pistol ki pangtokibada Biramungon College Sombungi Khagemba Lokrapam Kakshing Kuno College ki Kuni Santonabam Amadi Biramungon College Sombungi Victor Nauremna Ahanbani Subamadi Ahum Suba takre category sigi nupigi pangtokibada GP Women College ki G Jensina Maharaj Buddhachandra College ki Minerva Labuk Tongba Mamadi Manipur College ki P Sofiana Ahanbani Subamadi Ahum Suba takhi Makong Matang Taraba Shooter Singda Thorom Mapu Singna trophy amadi certificate sing piduna pungning thawatki Masi discipline daw kada di ekologi sports ta mai pakke players ne so khanga le poni masi mata masi singu bala ni na discipline si asikti event di discipline si loya ka la pa event jawi masi no da shooting si so amani ane thumtike atu matanda players ne pai kopala ta coaching pi na pai patang loba apai tu na tawani Association ki taraf ta ye koi na yamla tharak pa phuluk sandati kari wara da koi shooting ki lens jaga se ti ba adu makhata na koi coaching ki so koi tu ni koi sampan tum jage masi shooting yo na koi haije Thasko kha khunona LBFC Loktak Brigade Bisnupur bu maiti biduna sahi tra manga makhagi ahum suba e Iboton Memorial Third Division Football League ki final sangkhre District Sports Association Bisnupur na sinduna thasi gi tang tara dagi team nipan group ani thongna khaidokuna mini stadium Bisnupur da chathariba league asigi ngasi sanakiba ahanba semi final match da Thasko kha khunona LBFC Loktak Brigade Bisnupur bu penalty da goal tare tarukta maiti biduna final sangkhibani Team animangna apiba matamda goal amata sanaba ngamdabadagi kicks from penalty mangna decide tawda Thasko kha khunona LBFC Loktak Brigade Bisnupur bu maiti bapiki match asida mai pakiba Thasko kha khunogi goal singadu Quinton Dhanaraj Sanathoi Rohit Vidyachandra Vikas amati Robert na sankhi match asida maiti kiba LBFC Loktak Brigade Bisnupur gi goal singaduna Michael Samsam Sailas Rohit Vikas amati mission na sankhibani match asida LBFC Loktak Brigade Bisnupur gi sanaroi Wairi Sanda match conduct tokiba referee na yellow card utki Sathariba league asigi hai nungtilpung ani makai tabada ani suba semi final match oina PIC Moirang amadi Eco Bisnupur ga sanagani Amaromda association asina sinduna ground asida
Mamang thagi tang kunipal dagi tim tara mangan group ani thongna khaiduk tuna chathariba tara niti suba and Balananda Memorial Second Division Football League matam khara leb lu matungda ngasi dagi makhataba match sing sanaba hokre ngasi sanakiba match asida lasal lema popomna sewa naran sinabu penalty da goal taruk mangada maithipa pikhi Tim animangna apiba matamda goal amamam chanatuna draw satpadagi kicks from penalty mark na decide tobuda lasal lema popomna sewa naran sinabu maithipa pikhibani Match asigi apiba matamda sankiba lasal lema popongi goal adu pi nawbona match ki 39 suba minute sanki sewa naran sena gi goal aduna M Kiran na match ki 38 suba minute sankibani kicks from penalty mark ta sankiba lasal lema popongi goal singadu itosa pi nawba Indrajit ke ace nawba madi angang jauna sanki match asida mighty kiba sewa naran senagi kicks from penalty mark ta sankiba goal singaduna Mani Kunmarjit Rahman Rohitna sankibani match asida su sewa naran senagi sanaroi ice prakasta match conduct tokiba referee na yellow card utki Sathariba league asigi hayeng AYC tingkai kuno amadi thasko kha kunoga sanagani Thagachari makhataba pawda gasinonggi oiba ingasagi paw Ngasigi oikipa ingasagi pawda ICAR lampel patiki pripa pawgi matung ina ngasigi khwaidki sakiba Celsius degree 18.8 khwaidki ingba Celsius degree 10.3 Nuksita yaw sing manil gisang ayukta sada marfutara ni toy nuktilda sada humputara taro oike Ngasigi nong suki pagisang swino dasmik ahum millimeter ni Haujaroi bada maroi ba amukhana Amato oibagi lising sagar mina bangam labadi malemda santi lakani haina spiritual leader Dalai Lama na phungdukre Iromdom ngakchana balengak laikiba numit ing solising mga chamapal ni funipan October ki tang 19 bu Manipur National Day haina thorom pangthokre Economy activities yaudana senmitlon ki phibam phagarhan bangamrui haina Deputy Chief Minister YJ Kumar na phongdokre Amadi ai gi haijaba pumba mating laina thabak tawraga mi pan tang bugi chanabi leiriba sei muthanana ba punna khona ba matam oiri haina Minister T.S. Bishwajit na phongdokre Yasi go ina dia stimna pizza pa matang solution jare mieng tabir ba singba mukahanna thumjare